Amen. Ka lungawi. Caan ṭha caan sunglawi san seh, tu hmaisa Pathian min thangṭhat in um seh. Amen. Amen. Tu caan pektu parah ka lungawi. Tui caan i Pathian thangṭhatnak laksak dingmi cu Thlarau Thianghlim timi si ding. A hmun lo hringnun hi tilet tho bang, a caan ah kan lungawinak van a bang, a caan ah beidongnak khur ah kan tla. Kan hmuh le tonmi ah hnangam lo, kan neih le comi ah diriam thei lo, sammi a um. Ziang bik a si, Thlarau Thianghlim cangvaihnak, Thlarau Thianghlim hnaṭuannak, Thlarau Thianghlim thangthawknak, Thlarau Thianghlim, aw, tawngthannak. Zumtu zat lo kan ṭul e. Amen. Thiang Thlarau tel lo Thuthang ṭha phuan cu meisa tel lo viram ur men a bang, Thlarau lo feh awng bu a nung thei lo. Hremnak lo feh lo vah sullam lo, tidai in lo sunghar riam thei lo. Tumi a um, a um hrih e. Thlarau Thianghlim cangvaihnak, Thlarau Thianghlim hnaṭuannak, Thlarau Thianghlim thangthawknak, Thlarau Thianghlim, aw, tawngthannak. Zumtu zat lo kan ṭul e. Tirhthlah pawl Thlarau i a tawngthang cun, cahnak huham thil ti theinak an nei. Ramhuai an dawi, minam pawl an damter. Pentecost ni Thlarau cangvai sal aw, thu le hla peknak thlacam damnak in nang na tel cun nun a tling me. Thlarau Thianghlim cangvaihnak, Thlarau Thianghlim hnaṭuannak, Thlarau Thianghlim thangthawknak, Thlarau Thianghlim, aw, tawngthannak. Zumtu zat Bawipa sunglawi sin seh, tampi ka lungawi. Amen. Amen. Thangṭhatnak hla in saksaktu Mai Kimi pa tampi lungawinak kan nei. Tuah cun Thuthangṭha in simtu caan a duh bik i hmang dingin Salai Michael Liante Bawi hrim in kan run sawm. Hmaisa ka ṭong nan thei thei maw? Awle, a hmaisan tui caan ah kan phu lo mi damnak cahnak caan ṭha caan sunglawi a lak i in petu kan Pathian a hmin thangṭhat in um seh. Amen. Amen. Tui caan ah a hmaisa in, Amen. Nan theihthiamnak ka rung lo dil duh i, tui caan kan thuzir malte kan bang tlai deuh i, khawm tikcu caan ah ka ra lut man lo i, nan zate parah nan theihthiamnak ka lo dil ti kha hmaisa rung rel ka duh i, culen tui caan ah caan in petu parah siseh, culen tui caan i a ra khawmtu nan zate par khalah lungawinak tampi ka nei ti kha hmaisa in lungawi thu thawn pehpar aw in rung sim ta ka duh. Silen, tui caan kan ṭhum awknak ding Pathian kamsuak thu siarnak ka rung nei ding kan theih lar zetmi a si i, Joshua bung 1 cang 8nak kha a si ding. Joshua bung 1 cang 8nak siarnak ka rung nei ding. Thukham cabu cu hngilh hrimhrim hlah. A sung i nganmi bangtuk i na nun theinak dingah a sun a zan in siar ringring aw. Cuti i na tuah len na ṭhangso ding i na tuahmi hmuahhmuah ah na hlawhtling ding a si. A thawkkhummi kamsuak thu kan siarmi thluasuah petu kan Pathian hmin thangṭhat in um seh. Amen. Amen. Tuizan i kan thulu ding i ka hrilmi cu mino le hlawhtlingnak timi a si ding. Mino le hlawhtlingnak timi kha tuizan i kan thulu ding cu a si. Culen, kan thupi ka luh hlan te ah tunṭum cu, timlam awknak duhai ka nei mal zet i, cun ah ziang maw, baibahnak te a rak um pang a si kha le, nan theihthiamnak kha hmaisa in rung lo dil. Sian tuizan ah mino le hlawhtlingnak timi hmangin thazaang laktlaknak kan nei ding i, a hmaisa tuizan ah hin a ra suak khawmtu pawl lakah hin hlawhtling na duh maw tiin sut aw bang ta sehla, zohman in hlawhtling ka duh lo ti kan um ka zum lo. Asinain hlawhtlingnak i a man pek dingmi a lamzin ti vek cu kan ti paih lem lo. Hrisel na duh maw tiin sut aw bang ta sehla, zo cio khal in hrisel zet si i rei zet dam cu kan duh ding. Asinain hriselnak ding a man pek dingmi ṭhimnak ah zingpit tein thawh i workout ti vek, ei le in sup awk ti vek le zan ih tikcu caan le zing thawh tikcu caan felfai te tuah ti vek cu kan paih lem lo. Himi hi hlawhtling a duh taktaktu pawl i nundan ding a si lo i, hlawhtling kan duh taktak a si ahcun kan lamzin cu ziangtluk in a sau in, kan lamzin cu ziangtluk in a har in, a man pek ding cu ziangtluk in a tam a si kha len cumi pawl cu kan huam a ṭul a si ti kha a hmaisa ah rung rel ka duh. A si len kan thu ah kan vung lut vivo ding i, hitawkah kan theih vekin Joshua cu hruaitu ropi Mosi a thih tikah Pathian in Israel fate pawl Kanaan ram i hruai lut dingah thu a pe i, hi Kanaan ram hi a hmaisa bik ah Pathian in Abraham hnen i a rak tiammi kha a si. Culen Pathian in Joshua hnenah cun, hi ram tiam hi nan lak i a sung i nan um theinak dingah cun Mosi hnen i thukham ka rak pekmi kha nan thlun le thlun lo ah a ṭhum aw ding a si, tiah a ti. Cuvek cia in kannih khal kan tumtahmi ah hlawhtlingnak kan co theinak dingah cun Pathian thu sung i kan um le um lo ah hin a ṭhum aw a si ti kha a hmaisa ka rung rel duh. A si len kan Baibal bung cang siarmi te kha kan vung zoh ding i, a pakhatnak ah thukham cabu cu hngilh hrimhrim hlah a ti. Hitawk i thukham cabu a timi hi kan theih vekin Pathian in Mosi hnen a rak pekmi dan peksalnak bu kha a si. Annih san lai ah Pathian thu Baibal a famkim hman in an nei hrih lo. Asinain an neihmi sunte le an theihmi sunte an zum ih, cuvekin ke an kar a si len hlawhtlinnak an co thu kan hmu. Cuvekin kannih khal Pathian thu hi theih tam lam a si lo ih, kan theihmi sunte le kan neihmi sunte hi kan zum ngam ih, cuvekin ke kan kar a si ahcun hlawhtlinnak a um a si. Baibal Pathian kamsuak thu ih thil a ti thei zia cu Hebru bung 4 cang 12nak ah siseh, kuat hnih Timote bung 3 cang 16nak ah siseh, Jeremiah bung 29 cang 30nak ah siseh, Isaiah bung 55 cang 11nak sung kan zoh a si le, Pathian kamsuak thu thil a ti thei zia, huham a neih zia le a ropi zia thu fiang tein kan hmu thei a si. Cuih ruangah E. M. Bounds cun hitin a rak sim ih, "Ka nun in Baibal in phisinsak thei lomi harsatnak ka tong dah lo," tiah a rak ti. Thukham hlun san kan zoh a si le, Saul ih a hlawhsamnak le David ih a hlawhtlinnak kan zoh a si ahcun, Pathian thu ih an ṭhum awk le ṭhum awk lo ah khan kan hmu thei. Saul siangpahrang kha kum 40 siangpahrang a ṭuan ih, kum 40 sung siangpahrang a ṭuan sungah khan Pathian thukham kuang thuhla ah voikhat te lawng a ṭongkam kan hmu thei. Samuel ukkhatnak bung 14 cang 8nak ah hitin a rak ti, Ahiah hnenah, "Pathian thukham kuang kha hinah a rak keng uh," tiah a ti. Cumi te lawng si a ṭongkam kan hmuh theimi um. Curuangah David khal in hitin a rak sim ih, Sansiarnak ukkhatnak bung 13 cang 3nak ah, Saul ih san lai ah Pathian ih thukham kuang thuhla ah zianghman thusuhnak kan rak nei dah lo, tiah a rak ti. Cuih ruangah David ih nun zalam tluan kan zoh a si le, a hlawhtlinnak si loin a hlawhsamnak rel ding a tam zet ih a nun khal zohṭhim a tlak lo zet. A thih dan khal kan theih vekin thihnak lakah cun kan duh lomi bik a si ding, suicide kan ti, amah le mah a that awk thu kan hmu. David ih nun kan zoh ve thung a si le, David cu siangpahrang a ṭuan leh vete Pathian thukham kuang a buaipi hngal tiin Sansiarnak ukkhatnak bung 11nak ihsin kan zoh a si le kan hmu thei. Cuih ruangah David ih nun zalam tluan kan zoh ve thung a si le, a tuahmi kipah hlawhtlinnak a co thu kan hmu. Cuih ruangah David cu kum upa zet le milian zet le mi ṭihzah le mi upatmi si in a thih thu kan hmu. Cuih ruangah Baibal Pathian kamsuak thu hi kan hlawhtlinnak hrampi a si ti hi a pakhatnak ah rung tarlang ka duh. A pahnihnak ah cun a sung ih nganmi bangtuk ih na nun theinak dingah a sun a zan in siar ringring aw a ti. Hitawkah King James Version ah cun a sun a zan in na ruat sawn ding tiin a um. Nitin tein Pathian thu sung ih kan nun theinak dingah cun Baibal Pathian kamsuak thu hi kan ruah ringring hi a ṭul a si. Hitawk ih sun le zan ti, sun le zan a relmi hi sun le zan ngaingai sim duhnak ai hmanin ziangtik lai caan rel duhnak a si in a lang. A umzia cu sun le zan ruat loin ziangtik lai caan khalah sun ah siseh, zan ah siseh, Pathian thu cu ruat ringring dingah in tinak a si. Curuangah D. L. Moody cun hitin a rak ti ih, Baibal kan siar tikah Pathian in in bia ih, thla kan cam tikah kanmah in Pathian kan bia. Hite pahnih ah hin pakhat sawn thlang ding bang ta sehla, Baibal siar hi ka thlang sawn ding, tiah a rak ti. A umzia cu Baibal siar ringring aw ti cu Pathian aw ngai in ruat ringring aw tinak a si. Kan theih vekin Baibal cu ziangtik lai caan khalah kan siar ringring thei lo. Asinain Baibal kan siar tikah kan siar ṭheh ve tein duhtawk mai loin cuih kan siarmi sunte cu pehzom in kan ruat ih Pathian aw kan ngai in cuih Pathian aw kan theihmi vek ih ke kan kar a si len hlawhtlinnak in pe theitu kha a si. Cutlukin kan Pathian thu in thil a ti thei. Jesuh Khrih khal minung sinak za ah za a nei ko nain Baibal a siar nasat thu kan hmu thei. Thuthang Ṭha Matthai bung 6 cang 1 ihsin 11nak ah khan Jesuh Khrih cu ralpa Satan pa in voi thum rori a thlemnak kan hmu. Asinain cuih voi thum a thlemnak cu a voi thum in a phi a sannak ah khan tiin ngan a si tiin a hlan ih Baibal a rak siarmi hmangin ralpa Satan pa ih thlemnak cu hneh in hlawhtlinnak kha a co thu kan hmu thei. Voikhat cu atheist an timi pa professor pakhat in a students pawl hnenah thu a sut ih, "Zumtu Khristian ka si a ti awtu pawl hmuahhmuah nan ban phar uh," tiah a ti ih, mi tam zet an ban an phar ih, cule, "Asilen Baibal ka siar suak a ti zotu pawl hmuahhmuah nan ban phar uh," tiah a vung ti leh ih, cutikah mi malte lawngin an phar. Cutikah cuih professor cu a mang a bang zet ih, "Ziang ruangah so nan Baibal cu nan siar lo? Nan zumnak, nan sakhua, nan hngah awknak ah nan pom ih, Pathian thu a thawkkhummi Ca Thianghlim ah nan pom ih, Pathian thinlung phuansuahnak cabu ah nan pom a si ahcun, ziang ruang ih siar lo ha nan si?" tiah a ti. Cutikah cuih professor cun hitin a ti bet ih, "Kei cu nan zum vekin le nan pom vekin pom bang ta sehla, Baibal ih ka siar men lawng si loin a cik in ka cik nauhnauh ding," tiah a rak ti. Tuizan ah u le nau kannih teh, Pathian in nikhat ah nazi 24 damcahnak in pe ih, himi sungah hin Baibal siar in Pathian pawlkomnak ah ziangvek tluk ciah kan tikcu caan kan pek ve? D. L. Moody thotho cun hitin a rak sim: "Zumtu mi piangthar Baibal siar paih lo tu pawl lakah Pathian mi hmantlak an vang zet," tiah a rak ti. Cuih ruangah zumtu hrangah hin Baibal hi kan siar tengteng dingmi kha a si. Baibal hi kan hlawhtlinnak lawng men a si lo ih, ralpa Satan pa kan donak ding ih kan hriamhrei, kan ralthuam ṭha a si ih, hi ralpa Satan pa kan donak ding, kan hneh theinak dingah cun Baibal siarnak, thlacamnak le Pathian fak le cawimawinak hi a thupi zetmi a si. Baibal siar hi thlarau lam hrangih kan rawl lawng men tla a si lo, kan ral hnehnak khal a si ti hi a pahnihnak ah ka rung rel duh. A pathumnak ah cun cuti ih na tuah len na ṭhangso ding ih na tuahmi hmuahhmuah ah na hlawhtling ding a si, tiah kan hmu. A tawi zawng ih kan sim a si len kan hlawhtling theinak dingah cun Pathian thu vekte ke kan kar ih Pathian duhdan vekin nitin tein kan nun hi a ṭul a si. Sam nambar 1, cang 2, cang 3nak ah Bawipa ih dan thlun cu a lungawinak a si ih cuih dan cu a sun a zan in a ruat. Amah cu tiva kap ih a khomi thingkung, a tikcu te ih a rahmi le a hnah tla a vuai dah lomi bangtuk a si, tiah kan hmu. Cuih ruangah Baibal Pathian kamsuak thu hi kan hlawhtlinnak hrampi a si. Zumtu mi piangthar lo, Pathian thu khal ngaihsak lo, Pathian khal buaipi lo, asinain an teimaknak le an tumruhnak le an teirei paihnak ruangih mi hlawhtling tampi rel ding tla kan thei ko ding. Asinain kannih zumtu Pathian fale sinak a co zotu pawl hrangah cun Pathian kamsuak thu Baibal tel lo hrimhrim in hlawhtlinnak lamzin hi a um lo a si ti hi a thar in kan theih dingah ka duh. Thuthang ṭha Johan bung 15nak sungah Jesuh Khrih in, "Keimah cu sabit hri ka si ih nannih cu a hnge nan si. Keimah thawn nan pehzom awk lo ahcun rah nan rah thei lo. Ziangahtile keimah lo in tuah theimi zianghman nan nei lo," tiah in ti. Sam hlabu nambar 127 cang 1nak ah, Bawipa tel lo cun innsaktu pawl le khuakiltu pawl ih kilvengnak cu a lak men a si, tiah kan hmu thotho. Cuih ruangah hruaitu ropi Mosi cun Pathian tel lo cun ka cahnak, ka fimnak, ka thiamnak le ka theihnak men hin Israel fate pawl hi ziangtik kong zawng khalin Kanaan ramah ka hruai thleng thei lo ding ti a thei ruangah, Bawipa, kan hnenih na tel ve lo ding a si ahcun, hi hmun ihsin ke kar khatte khal kan kar lo ding, tiah a rak ti. Cuih ruangah Pathian tel lo cun tuah theimi le ti theimi pakhatte hman kan nei lo ih, asinain Pathian thaw cun tuah thei lomi le a cang thei lomi thil pakhatte hman a um lo a si. Hitawkah Joshua ih a hlawhtlingnak tawi teten zung tarlangnak ka nei ding ih, a pakhatnak ah Kanaan ram an lak thu. Kan theih vekin Kanaan ram cu cawhnawi le khuaitizu luannak ram a si ih, cuih ruangah a sung ih ummi pawl khal mitum le micak zetzet pawl an si. Asinain Joshua cu Pathian thu vekte ke a kar ruangah Kanaan ram cu olsam tein an lak thei thu kan hmu. A pahnihnak ahcun Jordan tiva an tan thu kan hmu. Hi Jordan tiva an tan lai takfang hi rawl lak tikcu caan a si ih, hi rawl lak tikcu caan hi Jordan tiva a len lai takfang ti a si. Asinain Joshua cu Pathian thu vekte ke a kar thotho ih ruangah puithiam pawl in Jordan tiva an pal leh vetein cu Jordan tiva cu a lai sin a cat ih leiro parah olsam tein an feh thu kan hmu. A pathumnak ahcun Jeriko khua an lak thu kan hmu. Jeriko khua khal kulh hnget zet neimi an si. Baibal thiam pawl ih an sim dan vek a si le, hi Jeriko khua an kulh hi a sah lam hi rangleng pahnih duh tawkin a pial aw thei timi a si. Cutluk ih kulh ṭha neimi an si. Cutluk ih kulh ṭha neimi cun a sung khalah raldo thiam, mi cak, mi huaisen, thalkah thiam zetzet an nei ding ti kha zum theihmi a si. Asinain Joshua cu Pathian thu vekte thotho ih ke a kar ruangah nikhat ah voikhat an hel ih, a ni sarihnak ah voi sarih an hel ih, cutin puithiam pawl in tawtawrawt an phawi ih, Joshua mipi pawl au dingin thu a pe, a vung au tikah hmakhatte ah cuih kulh hnget zet cu a cim rupri tiah kan hmu. A palinak ahcun Ai khua an lak thu kan hmu. A hmaisa sawn an donak ahcun an rak hneh lo ih, asinain a voihnihnak ah Pathian thu vekte an vung do leh tikah olsam tein an lak thei thu kan hmu. A panganak ahcun Amor mi pawl thawn an do awknak kan hmu. Siangpahrang panga an komkhawm ih an tam zet. Pathian in rial tum pipi hmang minung tam zet a thahsak ih, asinain an tam tuk lai thotho. Cutikah an hneh thei hrih lo ih, Joshua in Pathian hnenah ni le thlapi dingter dingah thla a cam ih, cutin Pathian in Joshua thlacamnak cu a sang ih ni le thlapi a dingter ih, cutin Amor mi pawl cu an hneh thu kan hmu. A paruknak ahcun A paruknak ahcun Joshua in Israel fate pawl kha Pathian thu sungah a kaihruai thei ti men a si lo. Amai innsungsang rori kha Pathian thu sungah a kaihruai thei ti kan hmu. Joshua cabu sungih kan theih lar zetmi cu, "Kei le ka innsang cun Bawipa lawng si kan rian ding," timi kha a si ka zum. Hitawk ih a hlawhtlinnak pawl hmuahhmuah bulpak keimai ka nunnak ahcun amai innsungsang rori Pathian thu sungih a kaihruai thei hi keimah ahcun ropi ka timi bik a si. Culen hitawkah Joshua a hlawhtlinnak pawl kan zoh tikah a fim ruangah a si maw, a ralrel thiam ruangah a si maw, hriamhrei ṭha an neih ṭhat ruangah si loin, Pathian ih thupek vek khan thukham cabu cu kehlam ah siseh, vorhlam ah siseh, pialsan lo ih a thlun ruangah a si. Mi ropi pakhat khan hitin a rak sim ih, Leilung tlun mi ropi le mi hlawhtling 195 ka hmuhmi pawl lakah 87 cu Bible ngainatu pawl hlir an si, tiah a rak ti. A umzia cu leilung tlun mi ropi, mi hlawhtling kan hmuhmi le kan theihmi a tam sawn hi kan Bible sersuahmi hlir an si tinak a si. Cumi pawl lakah tuizan ah minung pakhat te ih nunnak kha nunnak hmangin ka rung rel ding ih, amai nun hin keimah ka bulpak nun rori khal nasa zetin i thlak danglam i tham zet ih, cupa cu scientist ropi zet kan theihmi Thomas Alva Edison kha a si. Hi kan electric bulb tuah suaktu pa kha a si. A nun hi ropi ka ti zet ih, a tawi zawngin ka rung sim ding ih, a nauhak lai ah a hna a ṭhat vak lo ih ruangah duh vekin rualpi khal a kawm ngam lo ih, a inn sungah riah a beidong zetin tikcu caan a hmang. Cutikah a nu cun Thomas hnenah cun, leilung tlun mi ropi pawl thuhla le Bible sung mi ropi pawl thuhla pawl a vung sim ih, cutikah a nu cun hitin thu a cah ta ih, "Ka fapa, hi Bible hi kum 18 na kim ah voi 18 na siar suak a si len America na ṭhalaipi zohman in an lo bang lo ding," tiah thu a cah. Cuih a nu ih thucahmi te cu zawm in Bible cu a siar, a siar, a siar ih kum 18 a kim ah khan Bible voi 37 a siar suak ti a si. Tuizan ah hin Bible voi 37 siar suak zo kan um ke maw? Kan um lo men thei tio, tuizan ah hin. A ropi lawlaw ka ti. Curuangah ho khaw, Thomas Alva Edison hi, hi electric bulb a tuahnak lamzin ah hin voi 1000 lenglo rori a hlawhsam nain a beidong thei lonak san cu Bible khi a tet lai sin a rak siar nasa tuk, a rak siar nasa tuk ih cunah a si. A upat hnu, a hlawhtling zet hnuah journalist pawl in an kawm ih, cumi ah hitin thu an sut ih, "Ka pu, na lennak le na hlawhtlingnak thuthup hi in sim thei pei maw?" tiah an ti ih, cutikah Thomas Alva Edison cun, "Hnisiam si tein ka lennak le ka hlawhtlingnak thuthup in sim duh cu, in sut duh cu ka va lungawi lawmmam ve," ti phah in a Bible kawm sente cu a rung phorh suak ih, "Hi Bible hi primary ka kai lai ah kan sayamah nu hnen ihsin dollar 2 le malte installment ih ka leimi a si. A man hi kum 2 hnuah ka pe fel thluh ih, Pa le Fapa le Thlarau Thianghlim ih ka thu in theihpitu an si. Hi Bible hi tu ah hin voi 85 ka siar suak zo. Ka lennak le ka hlawhtlingnak thuthup cu himi hi a si," tiah a ti. Culen hitin a vung sim ve ti. "Ka hmin in thleng awla, ka hmel in ti danglam awla, tui ka neihmi pawl hmuahhmuah a zaten la thluh awla, asinain Bible ka siar nan siang a si ahcun, tuihnu kum 20 sungah tui ka neihmi pawl hmuahhmuah ka nei let leh thluh ding," tiah a rak ti. Thomas Alva Edison in Bible ih thil a ti thei zia, huham a neih zia le hlawhtlingnak a si zia hi a nun hin a thei fiang tuk a si. Tuizan ah kannih teh Bible ih thil ti thei zia hi kan thei fiang taktak maw? Amai san lai ah khan amah kha scientist ropi zet a si vek khan amah hnak ih thil thar tuahsuak le hmusuak tam kha zohman an um lo ti a si. Cutluk ih scientist ropi cu journalist cun hitin thu a vung sut bet ih, "Ka pu, a si len leilung tlun ah hin ziangmi saw mak na timi bik?" tiah thu a vung sut ih, Thomas Alva Edison cun hitin a vung sang ih, scientist tampi cun seven wonder an ti ih, asilonah pyramid an sah dan pawl, Pharaoh le thlan kan ti ding maw si? Khi pyramid sungah khin minung taksa ruh ti pawl a le, asilonah thingthei rah kum rei zet ṭoih lo ih a um theinak san khi ziang so a si timi hi Tusun ni tiangah scientist tam zetin an theihthiam ban lomi le an mangbang zetmi thil a si. Asinain Thomas Alva Edison cun, "Kei cun cumi pawl cu mak ka ti ve lo. Leilung tlun ih mak ka timi bik cu zumtu mi piangthar sisi, Bible nei si, Bible siar thiam thotho si, nun farah em em hi leilung tlun ih mak ka timi bik a si," tiah a rak ti. Malte a thuk deuh men thei. Nun a vung rel hi cun nun relnak hi cu lenglam relnak a si lo in a lang ih, sunglam nun relnak a si in a lang ih, a umzia cu nun mi farah a ti lo ih, nun farah a ti ih, lenglam ih sum le pai si maw, leilung tlun thil le ri lennak lam ih farah a rel duhnak a si lo. Kan sunglam nun sawn kha a si. Zumtu mi piangthar pakhat kan si cun mi in kan nun in hmuh tikah in dawt ding khawp ih felfai te Pathian thu vekin nung ding kan si. Tuizan ah hin Pathian sunlawinak ah tetti ka rung lo khan ding tawi tein, nitin tein keimah ka tlin tawk le ka phak tawk te ih Bible le cabu ka siar rero ihsi hin ka hnaṭuanpitu pawl lak ihsin, "U Michael, na nun hi ka lo daw tuk, na nun vek neih ka duh a si," in titu hi minung pahnih pathum ka tong zo. Pathian sunlawinak ah si aw sehla. Cuih ruangah nun hlawhtling, mi ih nun dawt ding khawp ih nun kan neih theinak dingah cun Bible siar hi kan thlahthlam lo rori hi a ṭul a si. Hitin a khaikhawmnak ka rung nei ding ih, Joshua bangin kan hmaiah Kanaan ram sungih mi tumpi le mi cak zetzet vek pawl a simi Satan pa le a ral pawl in in hmuak ih, Jordan tiva le Jeriko kulh bangih hnget zet a simi leilung tlun harsat mangbang buainak, natnak a phunphun, minung lam ih tidam thei lomi pawl in in hmuak. Cu pawl hmuahhmuah kan hneh theinak dingah cun Joshua vekin Bible hi kehlam ah siseh, vorhlam ah siseh, kan pialsan lo a si ahcun, kan hmaiah ziangvek harsatnak a rung thleng a si khal le, cuih harsatnak cu kan do ding ih, kan hneh ding ih, kan tumtahmi ah hlawhtlinnak kan co thei ding a si. Pathian in a thu kan simmi kan zate hrangah a thar in thluasuahnak peksak hram seh. Amen. Tampi ka lungawi. Le hlawhtlinnak timi Thuthang Ṭha kan rak ngai ih kan hlawk tlang cio ding ka zum. Cule Thuthang Ṭha buai cing le man lo zet cing tein Thuthang Ṭha in run sim ih tampi kan lungawi. Hmailam caan khalah Pathian in a ram karh zaitertu ṭha lo hmang sin hram seh. Tuah cun Upui pun tu lawm seh, Upui caan seh. Thuthang si ko maw? Thuthang si ko ti, mi tu tak thei cing maw? Sin keimah hi lam i thuthang nei ding ti. A si le khan ti, tuizan ah khan ti, Yeshua birthday nei tla kha kan um i ti. Birthday nei kha Nancy Mawi le Sarah kha an si ti khami kha. Amai hrang khalah khan kha thlacamnak kha leh hnuah kan nei sal ding ti Nancy Mawi tla ra lut thei. Cumi hrangah khan thlacamnak kan nei ding. Cun tuizan caan ah ti, mithar tla kan nei in ka thei ti, mithar hmuahnak ka rak nei hmaisa ding i. Johnny timi te kha zaangfah tein ti na umnak khua le, Yeshua ti, khilam i ti na khua le tui na umnak kha, khami le khan na hmin pum te kha in run sim thei ke maw ti kha ka run lo sawm. Mithar cu ka si lo na hlan. Ka sim awk zo nan. Ok. Aw, ka hming cu John si, so um lo hi tiva tu ka um khi China Ningbo a si. Ale, ale. Le ka rak lo hmu dah lo ti, kei voikhat kha ka lo hmu dah ven ka thei nan kha kan rak lo hmuak zal, hmuak zal kha ka thei lo ti. Asinain khimi Tecno Camon timi te khi an thar si thotho maw, zaangfah ten? Nan hmin nan run ngan lo tikah hin kan thei dah lo ti. Zaangfah ten khimi te khi Tecno Camon kha mi thar a si maw ti te kha in run sang thei pei maw? A ṭong man lo si ding ti, a si le khon thaizan caan neitu ding pawl ponnak a rak nei ding. Chairperson ah Joy Cinte, Bible zoh lo Thoma le Nancy Mawi, solo kha Jenny le Nisui, sermon kha Chan Bawi si ding ti. Thaizan caan kha kan zate in khawm cio kan zuam ding, kan man a si le khon tuante khal in kan luh ding ti te kha ka run lo sawm. Tunah cun ti, chairperson in ti a run caan a run lak i, birthday hrang kha thlacamnak kan nei ding aw, khami te kha ka run lo sawm, ka lungawi. Tuah cun Thuthang ṭha in puansaktu Cinte parah, thu in puansaktu Cinte parah tampi kan lungawi. Tuah cun Thuthang ṭha in simtu thluasuah peknak kan caan kan ti tawk hrih ding.